No niin, tere lähetys kaikille. Kaikki on kadas. Paista niin. Ja, tuntuu, että on okei. No niin, tere lähetys. Kes me siin juba on? Tere Jamesi, tere Grammelan, tere Hugo, tere Urmo, tere Steven, tere Sass, tere Maasikas, tere hommikust ja tere õhtust ekstraabi. Oleneb kuidas kellegi, noh, mõni alles ärkab, mõni läheb magama juba, kes teab. Nii, täna on eriline laupäev. See on ka selle kuu viimane laupäev? On jah. Laupäev pole tavast siime olnud. Viimasel võibolla ei ole, jah, aga ma ikka püüan. Nii kuidas on, kuigi ma täna mõtsin ka, et ma võibolla järsku ei viitsi, aga siis tõmba sinna kohvi sisse ja teeme ikka. Teeme üle pika aja, teeme seda Resident Evilit edasi. Kuidas teil päev mõõdunud on. Meil on väga ilus ilm olnud. Siin mingi 16 kraadi sooja enam vähem ja siuke väga mõnus on olnud. Nii mõnus, et sain aia tagant võsa maha võtta. Seda on veel sealt võtta, aga no päris edusamme sain. Ütleme niimoodi, et mul on mingi, noh, mingi üks kolmandik on jäänud veel. Siis on aed päästetud võsast vabaks. Või noh, aia tagune siis. Või noh, aed ise ka siis. Ja siis natukene siit sealt sai tõssin oma kivid maja äärest ühte teise kohta, aia äärde enam vähem. Ja no päris palju väsitavad tööd on isegi teinud, et siin ikka tassitud telliseid ühes kohas teise. Ja siis, mis ma veel tegin? Vana projektori vahetasin ära, vain leedi asemele. Tundus nagu mõtetu mingit, ma ei tea, 100-wattist projektorit hoida. Ukse kohal panin sinna leedi ja siis nipet-näpet veel nii-öelda koristamist, noh tead küll, natukene siit ja natukene sealt ja nii on. Nüüd läks natukene pilve ära vist või nüüd on päike hakkab looja ka varsti minema, nii et loodetavasti siin sellised ilmad jätkuvad, vihma nagu päris ei tahaks. Aga noh, kui tuleb, siis tuleb, mis ikka teed. Mis siis veel huvitavad, mis ma mõtlen. Ega vist väga midagi, vaatasin natukene CS ja sinna see aeg kõik läinud ongi enam vähem. Sai isegi ilma jopeta trenni teha, jaa, päris heal juba. Nii, aga vaatame nüüd, kas saame mängupildi ka ette. Paneme Spotify White, sest meil ei ole horror mängude ajal, meil Spotify'd ei ole. Nii, ma vaatan, kuidas see mänguheli on vist fine. Ma loodan. Peaks olema kõik korras. Nii, Steven ei teinud mitte midagi. Väga väsitav. No vahest võib ka mitte millegi tegemine väsitav olla, ma ei vaidle sellele vastu. Täitsa võimalik. Nii. Aga load game siis ja võtame, sätin ennast siin paika kuidagi. Mis nüüd siin on siis? Medical storage room, see 13 on siis kõige viimane, jah. Nüüd on nii palju aega mõõda näinud, et ma väga ei mäletagi, mis meil siin vaja nüüd teha oli. Vaata, ma pean hiire ka siit ära peitma, sest meil pärast see hiire kursor ei taha kunagi ära kaduda. Nii, kuidas see mäng käis? Nii, mis meil siin head, vaatame, mis meil käes, me saime omale grenade launcher, õige, jah, sellega probleemid lahenduvad. Ja siis see musical score on mul olemas, see oli, kuskil oli see klaver, ma siis tule meelda praegu, kus see oli täpselt, aga kuskil oli, kus on seda vaja. Nii, kas meil siin see kast? Ah, meil on kast ka siin. Nii, paneme ink riboni ära. Ma nüüd mõtlen, mis kuule või asju mul vaja võiks minna. Ma ei tea, kas ma peaks need acid shell siit kaasa võtta. Windcrest. First aid box, survival knife, fuel canteen. Broken shotgun, ma ei tea, kuhu see läheb. Raudselt on seda vaja kuskil, aga ma praegu ei tea lihtsalt, kus seda vaja on. Serumit, ma ei tea, kas mul on veel vaja. Nüüd ongi see äda, et mul inventori on
võrdlemisi täis ju. Okei, kui ma seda fuel... Fuel kantiini kaasa ei võta, siis ma peaksin lighteri ka ära panema, sest mul ei ole mõtet nagu mõlemat asja korraga. Ma vist panekski selle lighteri praegu siia ja võtaks omale selle acid shieldsid kaasa. Nii. Nii, ja rohkem ma vist ei julge kaasa võtta, sest ma igaks juhuks jätaks omale siin vaba kohti ka, et juhul kui ma leian midagi huvitavat, et siis on vaja. Nii. Vaata, mis key meil nüüd oli? Mis see uus key meil oli? Armor key. Armor key. Ma pean hakkama kõiki neid kohti meelde tuletama, kus see armor uks võis olla. Minu arust oli... Hästi palju oli teisel korrusel. No jah, siin ongi, aga mul neid uksi tegelikult ju enam väga palju ei olegi. Peame hakkama katsetama ja meelde tuletama. Ei. Paar lonksu ka julgustuseks. Ja lähme siis zombidega mõllama. Paneme telefoni ka hääletu peale. Nii! Vaatame, mis me siin ukse taga ootab. Ma vähemalt ei kuule kedagi. Okei, me näeme siit trepist üles näiteks, siis seal on mingi uks, mis on kinni, ma ei tea, kas ma saan seda lahti, aga ma kardan, et seal on jälle mingi koll. Nii, lähme rahulikult, võtame rahulikult, meil on praegu save, et kui ma kohe surma saan, siis ei ole mingi probleemi. Võtame rahulikult. See uks oli siin samas kuskil. See uks. Siin on helmetid vaja. Okei, siia me ei pääse selge. Nii, sinna me ei saa. Aga kui me lähme nüüd siit edasi ja siis seal on veel mingi punane uks. Võibolla see nüüd on avatud või? See on raudselt mingid asja vaja. Seal tunduvad mingi kahtena, mingi punane, mingi koht on seal. Lähme vaatame siis või. Seal on raudselt mingid zombid. Oi, tere! Oi, perse! Kes sees? Oi, palju teid on siin? Jesus Christ! Okei, ma saan surma. Nad mingi ootasid mind seal. Mingi ootasid mind seal ukse taga. Okei. See on natuke problemaatiline nüüd. Okei. Raske neid ära ka tappa, kui nad seal kohe ukse taga mind ootavad. Kas ma saan kuidagi teistmoodi sinna minna? Võibolla siis mul on nagu rohkem aega neid lasta. Okei, võtame siin, paneme need asjad ära uuesti. Muidugi tea, võibolla see acid shellsid on just hea nende vastu. Oih, ma võtame uuesti siin asja ära panna. Inkribanit ei ole mul mõtet kaasa võtta ju. Nii. No, lähme katse number 2 siis. Või okei, ma võin vaadata ka, kas ma saan kuskite teist teed pidi minna. Nii, teine korrus. Kui ma lähen nüüd sealt, siis on kohe kollid... No, ma võin minna jah teist kaudu. See tundub natuke turvalisem. Lähme proovima. Nii.
siit. Siin mingi tüüp lamab, raudselt ärkab ülesse varsti, muutub selleks punaseks zombiks. Siin on meil ka veel see sõber alles, keda ma ei raatsi lihtsalt ära tappa, sest otseselt ei häiri mind. Peab siis natukene ring mängudega mängima. Ei kulutaks oma kuule tema peale. Nii, lähme nüüd siit. Ja nüüd peab kiirelt tegutsema vist. Vist. Locked from the other side. Nii et sinna ma ka ei pääse. Okei. No siis on lugu selline, et lähme tagasi siit. Siin ma pean vist teisele pole maja minema. Aga mul on see Windcrest, kas ma seda ei saaks kuskil... Oot, kas seda Windcresti ei saanud? Ma ei ole praegu kindel, kas seda saab võibolla kuskile panna. Nii, teine korrus. No seal on ka üks lukus olev... Okei, kaks tegelikult on, aga sinna trepist alla vist sinna ei saanud vist. Ma arvan, et seal oli mingi muu asi vaja, seal ei olnud armor kiid vaja minu arust. Nii et läheks selle ühe punase juurde vist siis. Sest ega mul palju variante siin ei ole praegu. Eks need toad läbi ja siis kui need on läbi käidud ja mingit edasiminekut ei ole, siis peame hakkama neid... Aita meid sobitama kuskile, ma arvan. Nii me kuuleme siin ühte zombit kakkerdamas. Kuidagi ole teha. Oih, siin ta juba on. Siin ta juba on. Nüüd vast ei ole enam. Loodan, et ta põles ära. Ja sealt on mingi ruum, on veel see punane mul ka. Võibolla viskaks sellele ka pilgu peale, et mis mul sealt ruumist veel saamata on. Tundub ju veits kahtlema, et see ikka veel punane on. No vaatame. Ma olen vist üritanud otsida siin, aga minu arust see grammof on sellega vist peab midagi tegema. Ma ei ole 100% kindel selles. Või siis siin chessboard. Ma ei tea, mida siit veel vaja võtta oleks, aga ma olen enda arust nagu kõik asjad siit ära on. Open journal, the pages are blank. No ei tohiks olla siin väga midagi enam. Bookid. No ei ole ju midagi. Ei tea, miks see ikka veel punane on. Okei, liigume edasi. Juhu siis selle grammofoning. Ma ikka arvan, et ei juhu sellega tegema. Nii, nüüd on siin ka meil juba mingi zombi seal vastu tulemas, aga võibolla ma jõuan. Ei jõua. Ta ei suregi või? Okei, vist suri. Väga hea. See grenade launcher on ikka hea asi. Okei, väljas müristab. Lähme nüüd siia. No, see on see ruum. Okei. Kas ma siit... Ai, ma vist ei saad siit teda. Võibolla nüüd saan juba, et it's locked. Helmet! Helmetit on vaja siin. Nii et... See on küll natukene...
Kahju, et ma siit ka edasi ei saa. Kas ma siit üldse saan kuskilt või? No siit ma võin juba seal selle trepi juures ka ära käia ja vaadata, kas ma sinna saan. Sest ega ma siin palju variante enam ei ole ausalt. Siis ma pean hakkama neid Windcresti vist võtma ja seda sobitama kuskile. Nii, okei, jookseme siis tagasi. Terve tee tagasi. Siin all on ka... kõige algas selle ukse, see oli lahti. Ma ei tea, ma pean minema vaatama igal juhul. Nii, jätta, nüüd ma pean jooksen siit tagasi sinna ja siis sealt lähen. Okei, okay, siin. Nii, ja nüüd keeran siit ukses sisse ja siis on sealt, ma ei tea, kas siit tuleb keegi vastu mulle ainult. No, loodame, et ei tule väga. Seal see pikutab. Ah, see on see koht. Ja siit ma saa, kas, ei, ma võtsin ära siit vist need. Mõtlesin, et siin olid need herb oli siin maas, aga see ma olen vist ammu juba ära korjanud. Nii, nüüd ma olen... ei oota, see on nüüd teine koht. See on nüüd teine koht, jah. Seda ma küll lahti ei saa, shield on vaja siit. Okei, ma ajasin selle ühe teise kohaga sassi praegu. No siis... ma ei teagi, siis lähme esimesele korrusele tagasi vist. Otsima seda õiget ust. Nii, kus me nüüd siit saame vist? Ja siit peaks saama sinna. Nii, tähme nüüd esimesele korrusele. Proovime seal ka mõned uksed läbi. Kuigi mul on juba siuke kahtane tunne, et vist uustest enam läbi ei ole. Siin on ka helmetit vaja. Okei. No seal on veel üks punane. Ma siis siia poole. Nii. Ja, siin on mul ka tegelikult see nii-öelda ruum on punane, sest ma midagi peab selle kellaga ka siin tegema. Ma pean minema võtma selle Windcresti või mis iganes asja ja selle kuskile panna. Keegi juba jookseb. Ma ei tea, kus ta jookseb. Oi, siit samast. See tuli ootamatult. Lase lahti nüüd. Ossa kurat, teine tuleb veel. Palun kärvake nüüd ette. Nüüd on lugu selline, et mul said need kuulid otsa ja mul on caution ka. Aga okei, mul on acid shell, see on mul veel. No isegi kui ma surma saan, vahet ei ole, ma tahaks kõigepealt teada lihtsalt, kus ma minema pean edasi. Nii, võt, näed, saimegi selle. Näed, see oligi viimane uks, kus see armor key'd vaja oli. Nüüd ma võin selle armor key nüüd ära visata, vaata, mis selle ukse taga on. Nii, et kui ma nüüd surma saan, siis ma tean kohe, kuhu tulla. Nii, mul pole näemegi, mis siin on. Nii. There's something written in the corner of the picture. Commemorating the completion of the mansion. Okei, no see on väga tore.
Oota, kas ma enne ma käisin ka siin kunagi või? Oota, ma nägin mingit kuule. Või nägin ma valesti? See ongi see koht. Okei, seda ma otsisingi. Sest siin on see pianovärk. Saame kohe siin klaveriga hakata mingit jama tegema. Pidi vist teisele poole minna. Kas siin oli midagi head ka? Ma mäletan, vist ei olnud. Seda sai lükata siin on ja on siin midagi head ei ole. Siit me saame selle musical mingid noodivihiku ja nüüd ma saan need kombainid oma vahel või? Ma olen uppe. Nii. Või ma pean seda eksaminima kõigepealt võibolla. A section of the music is missing, leaving only the beginning and the end of the music. Nii, okei. No, nüüd mul on olemas see. Vain. Tadaa! Mis nüüd? Nüüd on tervik. Jee, hurra! Mis ma nüüd see? Complete musical score of the Moonlight Sonata. Nii. Ma ei tea, mis ma sellega peale nüüd hakkan, aga hakkan ma seal klaveri peal mängima seda nüüd või? Ma muud nagu kasu sellest nagu ei näeks. Miks peaks keegi seda niisama proovima, aga okei. No las ta siis teeb. Nüüd tuleb kõik zombid tulevad selle heli peale kohale jooksevad lihtsalt tormi. Või siis mitte. Või siis selle peale avaneb salauks. Vanast oli mänguloogika oli. Oli veider. Aga kui sa oled väike laps, siis sa nagu ei küsita seda väga. Nii, mingi klaas on siin. Raske on siin. Mis meil siin on? Midagi vedeleb maas ka. Nii, mis meil siin on nüüd? Trevor's diary või? Trevori päevik. Nii. 11 days have passed since arriving on this estate. How did I end up like this? A guy in a lab coat brought me a meager plate of food and said, sorry to put you through this, but it's for security reasons. That's when it hit me. It all makes sense now. There are only two people that know the secret of this mansion. Sir Spencer and myself. If they kill me, Sir Spencer will be the only person that knows the secret. But for what purpose? It doesn't matter now. It's too dangerous here. My family. I hope they are all right. I've decided to escape. Jessica, Lisa, I pray you are safe. How could I be so careless? I lost my favorite lighter, the one Jessica gave me for my birthday. Now it's going to be that much harder to escape this dark place. November 13th, the date when my fate was sealed. My aunt was hospitalized just 3 days before that. Jessica and Lisa said that they were going to visit her. I wish I could be there with them. But wait! Even as I'm writing, my memory is coming back to me more vividly. Just before I passed out, I remember the men in the lab coat said something like, most likely your family is already dot dot dot. I pray for their safety. Somehow I managed to get out of that room, but getting out of this mansion won't be as easy. I have to get past all the booby traps. Tiger eyes, gold emblem. I have to try and remember for my own sake. See oli kõik või? Meh, mõtletu päevik. Väga tuttav teos. Moonlight Sonata. Ma arvan, et täna päeval see juba nii vana, et kõik võiksid teada seda. Will you take the gold emblem? Yes, please. Oh, shit.
Well, that was a mistake. Oh, nüüd mul on vaja seda arm , mis iganes armremblemit. Oh, nüüd ma pean minema võtma selle kastist, tulema siia tagasi. Ja siis asendama selle vist sellega. Mul on siuke tunne. Oi, ma ei taha kombainida, ma tahan eksaminida seda natukene lähemalt. It's cold all around the outer edges due to the frequent fitting. Okei, okay, no selge. Selle aja, kui see uks kiinni läks, oleks jõudnud läbi joosta. No tõsi, tõsi, aga... no, ma ei ole kõige targem selles suhtes. No nüüd ma vähemalt tean, mis ma tegema pean. See on positiivne. Ma pean mõtlema, kus mul lähim kast on. No jah, seal samas ongi põhimõtteliselt ju. No okei, okay, lähme sinna siis. Raudselt mingid zombid on tekkinud igale poole nüüd. Tänu sellele muusikale või midagi. No juba on mingi kahtane muusika ka siin. Ma ei meeldi nüüd kahtlased muusikad. Aa, jah, ma saan küll siit läbi. Okei. Okay. Plus ma tahaksin natukene omal elu siit ka saada. Mul vist kastis on mingi medkit või midagi. Ja siit lähme lihtsalt lõpuni välja või? Juba sealt tuleb keegi. Nii ootame, kuni see keegi tuleb, siis laseme teda mingi happe graneediga näkku. No tule, tule! Tule, tule! Natuke happet sulle. Sa ikka tapad teda või? Sa ei tapa teda või? You dead? Ma veel hakkan siin tead püstolit võtma. Ma ei julge minna, ta raudselt mingi haarab mul mingi talla alt kinni ja hakkab mulle kõdi tegema. Vist suri ära. Ja vist on sul. Nii et kaks seda peab lasku peab tegema. See on küll päris... tüütu. Selle happe pH peab ikka väga väike olema, et sellega saab zombisid tappa. No, ma ei tea, ma ei ole uurinud seda täpsemalt lähemalt. Raudselt siin on mingi oma loogika ka, et mis kuulid on kellele kõige efektiivsemad ja nii edasi. Oota, keegi jookseb juba. Võibolla see punastades just mõjub paremini kuidagi. Oota, kas ma jõuan... Ei, ma ei jõua vist. Nii, kohe tuleb. Ei, no kui ma surma saan, siis on surma, mis seal ikka. No, tuleta nüüd või ei tule. Nurga taga kinni lõudselt kuskil. Nii, okei, okay, tuleb lähemale, nii. Okei. Okay. Ma igaks juks lasin kaks korda, kuigi vist oleks piisand ühest. Huvitav, tundub, et neile mõjub siis nii-öelda rohkem. Ja nüüd on see häda, et ma raiskin kõik oma grenade launcheri kuulid siin ära vaikselt, mis ei ole väga positiivne. Ah, et võiks pähe astuda. No tead, ma asikas, kurrekt, sul on ikka täna tead nupp nokib, aga tead, ega siin vanasti ei olnud inimesed nii targad, vaata. Ma nõustun suga, võiks küll pähe astuda ja siis oleks nagu asi lahendatud. Aga siin on teine lahendus leitud, et sul peab olema
Välgu Mihkel ja siis sul peab olema mingid midagi, millega nad põlema panna ja siis sa paned nad põlema ja siis nad on täpselt samasugused nagu nad enne olid ja siis sa kunagi ei tea, kas sa panid nad põlema või pannud ja selle asemel, et pähe astuda muidugi. No, võibolla ei taha saapaid määrida samas, no see on ka aru saada või nii. Nii. Päike paistis päeva, seda pärast nupp nokib. Võtame siit nüüd emblemi, seda on meil kindlalt vaja. Siis ma ainukene first aid. Ma pean selle ära kasutama praegu. Rohkem ma ei oska midagi kaasa võtta praegu. Ma vist ei võta ära rohkem midagi kaasa. Vespa. Ma ei saa seda kasutada. It's not necessary to use this now. Ma olen suremas. What? Miks ma seda kasutada ei saa? What? See on mingi muu asja jaoks. There's nothing unusual. Kas ma saan seda lahti teha kõige? Ei saa. Insert asja. Ma pean siit... Ma ei saa seda kasutada või? Ma seda kasutada ei saa. Ma olen nii pettnud, ma mõtlesin, et see on mingi kõige vägevam health kit üldse ja nüüd ma ei saa seda kasutada, sest... Ma ei tea miks. Pole näemegi miks ma ei saa. Okei. No, selge siis ei kasuta seda. Ma save'i ma küll praegu ei hakka, sest... Kui ma surma saan, siis ma... Ma ei ole nagu midagi väga teinud. Ma tean, kuhu ma minema pean ja... Ja osalt öelda, ma olen päris palju kuule kulutanud, nii et ma ilmselt saaksin natukene mõistlikumalt sinna minna. Noh, lähme siit siis. Ma olen väga pettunud. Võibolla seda peab siis kuskil mujal kasutama. Kus? See on hea küsimus, ma ei tea. Nii, siit pidi minema, nii. Jõpp. Sinna pole. Nii. Okei. Nüüd võtame selle gold emblemi. Uks läheb kinni. Nii, aga mina. Kaval nagu ma olen. Asendan selle mingi mõtetu emblemiga. Ja saan välja. Ja siis lähen, panen selle gold emblemi sinna dining roomi. Ja siis, ma ei tea, mis siis juhtub. Eks me siis saame teada. Nii, kas mul on siin ruumis veel midagi vaja teha? Ei ole. Väga. See on positiivne. Mul oleks kuskid elusid vaja. Mõtlen praegu, et kas mul kuskil... Siin lähedal on üks ruum, mis mul ei ole veel täiesti 100% clearitud. Võibolla seal on mingi herbe või midagi. See väike ruum siin vahel, see on vist see, kus tuli panna seda mingit ruubit või asja tuli sinna panna. Ma olen
siis siit ära keerata. Et ma lähen korra sinna, vaatan järsku ma leian omale natukene health. Sest praegult on see, et kui keegi mind korra natuke valesti vaatab, siis ma olen kohe surnud. Okei, siin on natukene kahtlane see olukord, aga... Vist on fine. Ah jah, siin, oota, siin peaks ka olema. Siin peaks ka olema herbe. Just see on see koht ju. Näed, juba siin mingid herbid paistavad terve hunnik neid. Yes, please. Ma võtaks kohe veel. Jaa. Ja ma võtan kohe veel. Kõik herbid võtan ära. Okei, ma vist kõike mahu päris, aga... Aga ma panen... Kombainin veel kokku ka, võt. Kas ma saan need veel kokku kombainida või? Oh, mingi eriti suureks saab teha. Ainult, et ma ei tea, miks see hea oleks. Ma poleks vist pidanud niimoodi tegelikult tegema. Nii. Järsku ma saan kombainida... Ei saa, okei, ma mõtlesin, et saab. Nii, ma nüüd kasutan selle ära. Jah, okei. Nii ma olen vähemalt hea olla. Ja siin ei tohiks olla rohkem midagi vist. Ja nüüd ma clearisin selle ära. Okei. Okay. That's fine. Vähemalt on nüüd natukene elusid. Nii, ja nüüd me peame minema siis sinna dining roomi. Kuidas ma sinna pääsen kõige lihtsamalt? Hea küsimus. Siit samast, muidugi. Me lihtsalt lähme... Või, nii. Lihtsalt jookseme siit siia. Lähme siit ukse lahti. Siit ukse lahti ja lähme siit samast kohe välja. Ja olemegi seal, kus meil vaja on. Nüüd on varsti, ma olen juba nii palju teinud, et ma peaks vasta saveima ka hakkama. Nii, vaatame nüüd, mis juhtub, kui ma siia panen selle Gold Emblemi. Kas siis läheb see mingi kell, läheb eest ära või midagi või... Või kõik zombit olnud. Näed, lähebki, näed, kellega juhtub kui midagi. Ah, kelleks lahti lihtsalt. Okei. Okay. Ma hakkan nüüd seda parandama või? Oh, jeebus. Okei. Okay. When the two have run each other through, the path to your destiny will open. It looks like you can turn the gears inside the clock. Try it. When the two run each other through. No, oota. Siin oli vihje oli selles, või? Nii. Kaks tükki nii-öelda torkavad üksteist läbi, nii. Sword has been thrust into the breast of one knight, while the long sword has pierced the head of the other. Okei. Okay. Väike on kehas ja long sword on peas. Nii, vaatame siis. Miks oli majas nüüd puslesid vaja? No, tal oli igav, vaata. Vanasti inimesti ei olnud midagi teha. Siis nad lihtsalt meele lahutus, no. Nii. Turn which gear? Kus ma tean, mida see... Ma ei tea, no okei, okay, small. Nii. Oh my god! Long sword läks heedi... No pain jah, right, okei, okay, see ma ei tahtnud righti seda vist. Long peab minema heedi. Keep turning, yes. Ei, seda ma tahan tagasi vist. Nii. Oi. Mis asja?
No nüüd ei ole vahet enam. Keera siis on siin kogu aeg. Nii. Keep turning, yes, small, yes, right, nii. Ma arvan, et see on õige. See on see nagu see great sword, ehk siis long sword ja see on peas. Yes, ja mul on vaja seda väikest osutit panna alla. Ehk siis... Vaheti üle kumale poole. Yes. Nii. No, nüüd peaks olema õige. Oi, oi. Oi, oi. Oh, oligi õige. Nii, ja mis me siit saame siis? Võti! Mansion key! Võt sulle nalja. Nii, vaatame seda lähemalt siis. Mansion key täitsa. There's nothing unusual. Okei, okay, ma keeran teistpidi. Nüüd ma näen siit nii. Engraving of a shield. Nii mul on shield võti olemas. Awesome. Kui ma nüüd jälle mäletaks, kus see shield võti käis. No siin saab saveida, aga... Asi on selles, et... siin ei ole seda kasti, et ma saaksin võtta. Shield, shield, shield. No siis lähme siit uuesti sinna. Siis siin peaks olema tee vaba sinna save punktini. Kell äratas kõik zombid üles. Ka variant, kohe saame teada. Okei, siin on vaikus. Nii et ma vist saveini jõuan minna, ilma et keegi mind segaks. Nii et ma olen valmis minema, ei ma olen sinu pole minema. Näh, kus uks on nüüd. Ja siis me peame ümber nurga minema ja siis on jälle kõik hästi. Ma ei tahtnud seda zombit vaadata. Ma teen siin save ära ja siis mul on natukene julgem jälle edasi mõllata. Kuigi mul need inkribaneid ka ei ole enam väga palju. Mul on neid tervelt kaks tükki ainult. Mulle peaks siit midagi kaasa võtma, aga ma ausalt öelda ei tea, mida mul vaja on, nii et ei võta midagi. Nii. Save, save, yes, please. Nii. Selle laseme üle. Successful. Korras. Okei, paneme siis selle tagasi ja nüüd... Lähme järgmisi uksi otsima siis. Kus mul shieldi vaja on? Kus oli mul shield? Shield uks, kus see võis olla? Kas siin üleval oli nüüd? Ma ei mäleta enam neid uksi, mis ma just proovisin. Kas seal oli mõni shield või? Seal ida poolel vist, maja poolel oli küll. Ma võin siit, no ma ei tea, vahet ei ole, lähme siit kohe üles, sest see on lähemal lihtsalt. Tõmme rahulikult. Jube hea oleks, kui ma saaksin tegelikult, võin välja printida omal selle mapi ja siis kirjutada omal üles, et näed, see uks vajab seda. Et see on minu arust väga suur mõõdapanek, et nad oleks võinud siia minimapile ära näidata vähemalt, et okei, on lukus on, aga ta võiks vähemalt näidata ära, mis võti seda, kui sa oled näppinud. Ma saan aru, et kohe ei ole näha, aga siis kui sa oled seda korra näppinud, et sul on nagu see info on tegelikult teada. Siis oleks nagu loogiline, et see on seal kirjas. Siin on helmetit vaja. Okei, siia me ei saa. Siis lähme siia. Oota. Siit tulid need kaks tüüpi vastu ju. Siit me ei tohi elu sees minna. Sealt me saame surma ka. Sinna ei tasu minna. Lähme ringiga. Siin mängus peab rohkem mõtlema ka Unchartedis. No võt, see ongi need vanad mängud, vaata, nendes pidigi rohkem mõtlema.
Sest tegelikult vanasti ju noh, ei olnud interneti levinud ja sa ei saanud vaadata igat asja järgi, et kui sa toppame jäid kuskile. Ja vanasti, kui mina väike olin, siis mul jäigi mõni mänge lihtsalt sellepärast pooleli, sest ma lihtsalt ei teadnud enam, mida edasi teha ja ma ei suutnudki kunagi välja nuputada seda ja siis see mäng jäi lihtsalt. Sest vahest on need ikka väga niuke pastakast imetud lahendused, mis ei ole nagu üldse esmapilgul loogilised. Ah, see oli teiselt poolt kinni ju. Kurjam. Nüüd see oli mõtetu praegu. Ja me peame ikka minema... Vaata, shield. Me peame ikka sinna teisele poole minema. No pole hullu. Oi, siin sõber. Vaata, kas me nüüd selle... Alumise korruse saime siin roheliseks. Saimegi, okei. Okay. Varsti ei olegi enam tube, kuhu minna. Aga sellepärast on ka need vanad mängud nagu minu arust paremad, et kui sa nagu ikka lõpuks mängu läbi tegid, siis see oli nagu saavutus. Mitte nagu tänapäeva mängud, kus lihtsalt mingi, ma ei tea, paned easy peale põhimõtteliselt ja mäng mängib sinu eest, et sa ei peagi nagu mitte midagi tegema. Et... Jah, tänapäeval on see natukene veider. Ma mõtlen, kas ma lähen nüüd siit. Lähen seal teiselt. Ma ei mäleta, kas seal oli shieldi vaja. See, mis seal trepist üles läks. Vist oli shield seal. Okei, lähme vaata. Nii, kas ma saan siit ja siis sealt ja siis sealt. Jah, okei. Okay. Edasi, siis keerame paremale ja siis sealt tuleb ka. Põhimõtteliselt peab mõtlema ainult strateegia mängudest. Jah! Yeah. Ei mõtlesid küll. See on natukene kurb tänapäeval, et kui sa võtad mingi uue mängu ette, siis päris raske on, noh, tänapäeval lihtsalt on kõik on juba nagu välja otsitud inimeste poolt, et osso ramp! Seda ma joodan praegult. Et nagu seda avastamislõbu tänapäeval ei ole väga enam. Kas ta nüüd jääb sinna ukse taha? Või pigem mitte. Et nii kui ma siit läbi lähen, kas ta kohe hakkab nii tampsama või ma saan sealt kuidagi hakkama. No vaatame, proovime. Kas mul on aega sihtida või ei ole? Okei, okay, väga hea. Nii, oligi shield key siin. No, see ainuke uks, mida see avab. Okei, okay. Mul on üks kuul. Grenade launcheris. See on mingi väga kahtne uks. Siin on väga pime. Esiteks. See on päris suur ruum. Okei. Okay. Mingi imelik asi ripub siin. Ei meeldis rippu asi siin. Ma ei saa aru, kas see on nagu... See on nagu kaamerale lähedal, et see on tegelikult väike asi või on see mingi ilgelt suur asi, kui see kaamerale kaugel on. Aga igal juhul mulle ei meeldi see. See on siuke asi, see on mingi raudselt mingi elukas. Nii vaatame, kas siin riiulis midagi on. Nothing catches your interest in particular. Nii kui ma siit mõõda näen, see mingi hüppab mulle pähe või midagi. Mine märssi, mis asi see on. Mida? Pekki? No, what the fuck? Kuidas palun, ma ei oska midagi teha appi? Deathmask, okei, okay. Oota, tust ma nüüd natuke mõtlen. Mul on üks kuul ja siis mul on püstoli kuule. Okei, okay. Kas ma saan tagasi minna?
võtan maski ja jooksen tagasi. Ma ei hakka taga võitlema ja ometi. Võibolla ma oleks pidanud acidit just temale hoidma. Okei. Okay. Mul ei ole kuskile minna ju! No minema siit! Okei, okay. Vedas. Päris väike uss oli! Kas ma pean... Oh, thank god, see on roheline. Ma ei pea sinna kunagi tagasi minema. Okei. Ma sain maski omale. Ma lähen parem selle maski ära siis, või ma peaks save... Ma ei tea nüüd, kas ma peaks save ima või? Ainult mul on üks inkrib on, kui ma praegu ära savein, siis ma enam ei saa saveida, kuni ma leian juurde. Okei. Okay. Samas ma selle ussikesega ei tahaks väga tegeleda küll rohkem, aga noh, pekki ma ei taha ma viimast inkribanit praegu ära kasutada. Natuke vara veel. Okei, okay. Lähme paneme selle maski ära siis. Vaata, võibolla ma pean eksaminima ka selle maski või. Nii, death mask. It's death mask without a nose. Nii, ilma ninata, jah. There's nothing unusual. Ei, see surmamask, see on täiesti tavaline. Kõigil on, jah. Teil ei ole kodus surmamask, jah. Täiesti tavaline siia. Kas siin väljas on zombisid, jah? Loodan, et teha. Kahtlased elid. Ei meeldi kahtlased elid. Nii. Mitu maski mul veel üldse vaja oli? Kas see on mingi viimane mask, mis mul vaja on? Kas ma nüüd see Draakule lasen lahti või? See on väga loll tegu, aga ma ei tea, miks... Ma olengi loll tõnud nii. Jep, see on viimane mask. Vaadake nüüd, kuidas ma teen midagi väga rumalat, mida tegelikult ei tasuks teha. Nii. What? On ju õige koht. A stone statue, nii. Jah, no, miks ma siis kasutada ei saa? Saan ikka. No nii. Muidugi kaamera ei näe ka sinna poole, vaata. Oi, kui... Tore. O, mine, Pekki, no. Ei, ma ei taha su kalli, mine ära. Äkki küll, ma suven ära siin. Jop. Okei. Võibolla ei tasu seda maski praegu sinna panna. Mis kasu mul üldse sellest maski panemisest sinna on?
tema istus sajand kinni ja mina ei taha ta kalli ja nii on kahjuks. Lugu on nüüd selline, et püstoliga ma ei tee talle vist väga midagi või? Aga mul ei ole väga muid variante. Üks variant on see, et me lähme võtame veel ühe save'i tagasi, kus mul on rohkem grenade launcheri kuule. Mida ma siis ei tohi väga kulutada. Oh, väga keeruline otsus praegult. Või ma lähen proovin lihtsalt praegult korra veel. Aga ma pean ussi juures ka nüüd käima ju jälle. Lootma, et ma seal kuidagi surma ei saa. No ja. Ja ussi juures oli üks zombi ka veel. Väga halb. Väga halb seis. Ütleks ma selle peale. Kus ma võiks kuule juurde saada? No, ma võime selle ussi juures ära käia ja siis ma võin otsida, kas ma... aga see ei ava mul rohkem midagi ju. Peate. Jaa, ei, okei, mul on shield key ja see avas ainult seda ühte ust. Võimalik, et ma mängisin ennast siin nüüd tupikusse natukene, sest... praegult on siukene olukord küll, et ega mul siin kiita ei ole kuulidega. Lihtsalt ma kardan, et see püstol ei tee talle väga mitte midagi. No võibolla kui ma kõik terve salve talle ära lasen, siis võibolla ta saab aia. Ja ma ei saa sealt kuidagi välja ka, sest uks läheb kinni. Oh jaa, väga, väga huvitav. Huvitav tõesti. Nii. Siit poolt peab minema, jah. Nii, siit ja siis sealt ja siis sinna ja siis tuleb selle ussikese eest joosta ja... siin on päris palju, mis võib valesti minna. Nüüd peaks tulema üks zombi. Oli siin või? Või olt siin või? Ta tuli järgmises. Ja nüüd on see häda, et ma ei tahaks kulutada seda grenade launcherit. Aga see on see punane zombi ja ma vist ei tapa teda seal püstoliga väga ära. Ma pean siis proovima. Temalt ei saa midagi enam või? Nii, kass tuli. Ei, kass, ei tule sülle praegu, näed, ütle tere.
ja siis lähme ära. Aga kui sa ta, selle väikse armsa ussi ära kodustad, siis on ta piisavalt suur, et kirstu zombi ära süüa. Jaa, seda küll nüüd, ega ma ei oskagi vastu vaielda. Aga ma, see ussiga jamamine ei kõla nii. Nii ahvatlevalt. Ma ei saa teda lastagi või? Okei, see ei läinud päris nii hästi, kui ma lootsin. Proovin korra loadida seda eelmist save'i, kus mul on palju neid kuule. Kolmteist siis. Ah, siis on win-win, et mina saan zombist laati ja uss saab kõhuda ise. Tõsi. Ja nii ma pean hunnik asju uuesti siin tegema. Ah, mis mul siin on? Praegu on mul grenade launcheris, 4 kuuli. Ja ma pean kõik õiges järjekorras tegema. Ma proovin korra, siis natuke tüütu on, aga ma vist paremat varianti ei näe. Nii, acid shieldi võtame kaasa. Nii, selle paneme ära. Võtaks fuel kantiini ka kaasa. Kuipin praegu tamale püstoli. Okei, ma pean mõtlema, kuhu ma täpselt minema pean. Nii, et mul oli nüüd vaja... See ruum oli nüüd. See ei olnud see. Nii, seal on see ussiruum punasega. See all esimene see või? Okei. Vaatame, et siin kohe nüüd mingi kolli mulle vastu ei tule. Ei tohi väga siin mingid mõtetud ringi tuijata, sest mingid zombid, mingid ebameeldivad zombid kipuvad tulema. Nii, nüüd ma võin minna. Ma võingi siit minna. Aga siin tuli ka mul vahepeal üks zombi vastu. Kas see oli see üks? Ei, see ei olnud see zombi. Ma ei tea, kus see zombi tuli enam. Siit lähen otse. Ja katsetame. Oh, nii tore. Mine ära. Kaadi kolm zombi. Surnud? Vist mitte. Ah, ei ole, jah.
nüüd on surnud . nüüd ma pean kasutama seda lighterit vist . mis asja on nattis ? on küll . no mida , ma tahan ta põlema panna , et ta punase zombina tagasi ei tuleks . kuidas see aru ei saa , mäng , palun . oota , ma pean seda use ima . okei , okei . ainult , et nüüd ma olen haige . see on halb . nii , oota , läheme üldse õiges suunas või ? võib-olla ma poleks pidanud siit tulema , et ma oleks saanud vältida neid kahte zombit . aga ma pean siia niikuinii mingi hetk tulema vist . oi , pekki . kas ma saan teda lasta siit või ? võib-olla ma saan teda siit lasta , vaatame . ärkab üles uuesti . vaiki , vaiki . vaiki , vaiki . ei ärka vist . nii , et ta jumala eest tagasi ei tekiks . okei , nüüd ma saan minna sealt elusid võtta . siin ja ma sain natukene viga . võtan sealt elud ära . nii , ja ma nüüd teen omale 200 . pekki , mul ei ole ruumi ju . täiega annoying . täiega annoying on see , et mul ei ole ruumi . ma saan ära kasutada , aga ükshaaval nende miksimine on nagu mõistlikum . mis mul üle jääb ? tegelikult mul on niikuinii ruumi vaja . ma peaks pidanud neid kuule kaasa võtma vist . Mati , ma kasutan ära praegu siin selle . nii , võtame siit ühe veel . kasutame veel ühe ära , jätame siis 2 tükki siia praegult . nii , ma olen fine . jätame igaks juhuks 2 tükki siia , onju . kuhu ma nüüd minema pean ? ahah , sinna jah . oih . siit siis jah . siia . oi , pekki . kiirelt . siin oli see vend , okei okay. . väga meeldiv kogemus temaga . nii . siin on helmetid vaja . vaata , kus ma siis minema pidin . mis kiil mul praegult on ? Armor key , okei okay. . oota , kus see nüüd käis siis ? mul juba meelest läinud . sinna ma ei saanud . sinna ma ei saanud .
ma olen kind of confused praegu , et kus ma siis minema pidin . kus see pianoruum oli ? see üks punane seal või ? oota , siis ma pean teise korruse minema . ei olnud , sest seal , ei , seal oli see lõkkeruum ju . see otse , oota , mis asja ? What am I missing now ? millisesse ruumi me läksime siis nüüd ? mis ma nüüd sassi ajan , ma ei , midagi on väga valesti . see on esimene floor , nii , see on teine floor . see on see koht , see on see koht , oot-oot-oot , ma olen nagu . mul on juhe koos praegu , et kus see klaveriga ruum oli ? klaveriga ruum . ma pean sinna minema , aga kus see klaveriga ruum on , sest see trepiga koht on see , kus on ussiga ruum . või oli see seal ikka seal üleval või ? okei , ma ei mäleta enam , see on ainuke koht ju . mul läheb sassi midagi . ma loodan , et ei ole . see vale koht . oh pekki , nii siin tuleb mul mingi zombi vastu nüüd jah . oi kuram , mida sa nüüd nii , ma kohe ei tahtnud sinuga tegeleda ju . no kärb ära ka , normaalne . mida , Pekk , kuidas ma juba ära surin ? oh my god . okei , see plaan läks nüüd natukene kehvasti . oleks pidanud tagasi minema , oleks pidanud ringiga minema . Okei. Mis ma teen siis , loodin seda ikka või ? ma ei tea , proovime . okei , mul on see , mul on see , nii , paneme selle siia . isegi shotgun oleks päris hea seal , aga noh , mis on . nii , mul on üks healing see . ma pean nüüd minema ussi juurde , onju . ja siis seal vahepeal tuleb mul üks kall vastu veel  mõtlen , kas ma jõuaks võib-olla joosta ennem selle ussi ukseni , kui see jõuab minuni või ? ma kahtlen selles . sügavalt kahtlen selles . aga okei , vaatame . tere , Warcards ! ma lähen nüüd surema jälle . vaatame , kes mind seekord ära tapab . mitte sina igal juhul . sina oled üks rumal zombi . nii , lähme nüüd teisele poole , siis võtame ussi juures selle viimase maski , siis lähme laseme selle whatever  megazombi sealt lahti kirstust ja siis sureme tema kätte ära . Sounds like a plan . kui ma just selle ussi kätte ära ei sure vahepeal juba . õhtust , Lenna .
siit ja siis lähme paremale. Mul oleks vaja kuskilt kuule leida lisaks. Aga... kahtlane tunne, et mul ei ole vist väga kuskilt võtta neid. Nii, nüüd tuleb siin üks zombi vastu. Kui ma nüüd proovin joosta, võibolla ma jõuan ussini ennem. Ja siis on pärast küsimus, et kui ma sealt ussi juurest tagasi tulen, kas see zombi ootab mind kohe ukse taga või on mul aega veel joosta? Võtsid ka selle poe simulaatori mängu ligi või? No, ta on siuke ajaraisk, ütleme niimoodi. Juhke sõltuvust tekitab. Nii, kiiresti, kiiresti, kiiresti! Okei. Nii, jõuame sellest zombis minema. Nii, viskame selle ära, nüüd tuleb kohe suur uss. Ma pean ussi juurest jooksma sinna, võtma maski, lootma, et uss mind ära ei söö. Siis tuleme tagasi, lootma, et see zombi mind kohe ukse taga joota ja siis jooksma sellest zombi eest ära ja siis lootma, et ma... Mida mekki, miks sa... Nii, nüüd ma sain juba viga. Aga ma olen fine praegu. Tere! Lõuna saabus! Oja, lõuna saabus, lõuna saabus. Nii, jätta, ma pean nüüd minema selle maski võtma. Nii, yes please, death mask please. Nii. Ei ründa mind, ei tohi! Kõtt! Paha uss oled, nii. Ja nüüd ma pean lootma, et see punane zombi mind siin ei oota kohe. Ei oota mind kohe. Seda polegi sinna. Mida perset? Ta läks minema üldse. Ta ootab mind siin ukse taga. Ei, ta läks minema. Thank God. Nii, okei, väga hea. Nüüd on lugu selline, et ma vist lähen ja savein ära. Mis siis, et see mu viimane inkrib on? Aga samas probleem on nüüd selles, kui ma praegu savein, et ma saaksin kohe uuesti minna selle super kirstu zombiga võitlema, siis ma ei saa peale, kui ma võidan teda juhuslikult, siis ma ei saa peale seda savida, kui seal just inkrebanet ei ole kuskil, aga järsku mul ikka antakse sealt. Raske, rasked valikud on, aga okei. Ma ei tea, kas lõpp on. Minu lõpp on küll lähedal. Ilmselt. Lähme siis sinna, lähme alla, lähme sinna dining roomi, teeme seal... Ah, kurat, ma ei saa ju saveida seal. Mul ei ole inkribanid kaases. Ma pean ikka kaugemale minema. Okei, lähme siis kaugemale. Ehk siis... Aga kui seal on nüüd zombi... Sest seal vaheruumis on kindlalt zombi. Ta siis lähme teiselt korruselt sinna. Ma tahan praegu ära saveida, siis ma saan kohe, sest ma ei pea enam seda ussi tralli tegema. Kui ma surma saan. Nii, et ma lähen nüüd kummast uksest siit. Tegelikult ma võin seda teisest uksest ka, aga otseselt vahet ei ole. Siit. Nii, tuleb nüüd zombi. Ma ei tea, kus ta tuleb. Ta ilmselt tuleb siit poolt, ma lähen teen tiiru ära. Ja siis lähen sinna treppist ja siis lähen seal treppist alla ja siis saan saveida. Plaan on selline, ma ei tea, kas see töötab. Siin ei ole ühtegi zombit. Ma loodan. Nii.
ma lähen siit trepist alla ja siis seal on safe room. Ilma ühegi vahepealse zombita, palun. Ma ei taha kuule raisata. Okei, tundub, et on safe. Nii, väga hea. Nüüd ma saan siin save'i ära teha. See on mu viimane inkribon. Midagi ekstra ma kaasa võtta ei ole mul mõtet vist, sest ega mul siin ei ole midagi kasulikku väga. No ma võin survival knife'i kaasa võtta, aga ega ma teda noaga ära ei tapa ju. Lighter fuel canteen, pole mõtet kaasa võtta vist. Okei, let's go! Katse number 2, härra Kirstu. Kirstu härra tapmises. Kust ma nüüd lähen siit? Ma vist lähen sama teed pidi tagasi, mis ma tulin. Ehk siis lähme siit trepist ülesse. Nii. Ma olen nii, ma ei tea, 75% kindel, et ma saan surmada käest. Aga mul on, nüüd, oota, mul on nüüd 2 kuuli ju. Siin on see üks zombi. Mul on ju... Jaa, okei, nüüd mul on 2 acid roundi. Nii et... Natukene parem, I guess. Tere, Rasmus! No ma ei usu, et 2 acid roundi teda ära tapab. Pean võibolla kuidagi taktikaliselt ründama ka teda, et võibolla switchima relva, kui ma olen lasnud teda ühe acid roundiga, siis ta vist kukkus ümber. Või on aeglane vähemalt ja siis lasta teda püstoliga nii kaua, kui ta seal kakerdab ja siis kui ta enam ei kakerda, siis võtta uuesti see grenade launcher ja siis repeatida seda, mida ma enam tegin. Aga see ei lähe ilmselt nii kõrgelt. Võibolla on pensalt kuidagi põgenema, aga ma ei... Ma ei usu, et ma saan sealt kuidagi põgeneda ka. Aga noh, mul on save tehtud, eks ma saan mitu korda proovida. Nii. No ma võin ennem vaadata siin mingid asjad. The flames are dancing wildly, bla bla bla, ja nii. Siin ei ole tegelikult midagi, oota, siin on see gate. Või mingi asi, aga sellest mul ka vist kasu ei ole. Sest uks läheb kinni. Ja ma ei oska osalt öelda rohkem midagi teha siin. Et seda ust lahti teha. Aga okei, hakkame siis proovima. Mul on üks elu ka, I guess. Aga tegelikult... Ma saan praegu veel ära minna, jah. Huvita, mis ma... Ma pean midagi ta kirstus saama raudselt. Seal on viimane võti raudselt, midagi sõlkas. See, mis iganes see... Võti mul veel saamata on. And we are gonna die. We are gonna die. Nii. Oota, ma switchin relva.
kuulid on otsas . Suri ära või ? Ei ole ta surnud , no nüüd on surnud . Grave digger , ma sain defeat the crimson head prototype one using chill . Thank god . tapsin ta ära . see oli mingi esimene prototüüp . nii . okei okay. . Nüüd mul on natuke kahju , et ma siin . siin on lüliti , kas me vajutame lüliti ? No muidugi me vajutame lüliti . Oh yeah, see tegi lahti . nii , there's something here , nii . Stone and metal object , yes please . nii , nüüd ma sain stone and metal object'i . Nothing else here . kas see ruum on nüüd ? ei ole , siin on punane ikkagist . huvitav . nii et siin midagi saab veel teha või ? oota , näe seal maas midagi on . et kui mul oleks shotgun kaasas olnud , siis . nojah . kahju , et need inkribanid ei olnud tõesti . nii et kui ma oleks shotgun'i kaasa võtnud , siis ma oleks teoreetiliselt saanud siia nurka joosta ja neid shotgun'i kuule võtta . okei , nojah , see on see tagantjärgi tarkus . nii , vaatame nüüd , mis asi see on . Stone and metal object , nii , there's nothing unusual . The emblem is carved on the octagonal object . no see käib küll nüüd sinna keldrisse . okei , vähemalt siis shotgun'i kuule on , see on positiivne . et nüüd load game ja uuesti tapma või ? proovin ikka edasi minna , vaatame , mis saab . Shotgun ei ole ka halb relv . et mul on nüüd shotgun'i kuulid olemas . ma tean küll , kus see kaheksa nurk peab minema . või tähendab , ma ei ole 100% kindel , ma arvan , et ma tean , kuhu see käib  sinna keldrisse . aga seal oli minu arust kahte vaja . aga no lähme proovime või lähen võtan shotgun'i ennem . nüüd ma võin selle ära panna , sest nüüd mul on shotgun'i kuul ja siis on mul mõistlik shotgun võtta . okei , lähme võtame shotgun'i igaks juhuks . ma ei tea , mis mind seal ees ootab . mis elukad , võib-olla tuleb see uss jälle kuskilt välja või midagi . nii et lähme siit , lähme siit . ma loodan , et vahepeal ei ole kuskile siia tekkinud mingeid zombisid , sest see oleks väga halb . nii . no okei , nüüd ma saan shotgun'i võtta vana . ja mul on 6 shotgun'i kuuli . nüüd raudselt ma nüüd leian , nii kui ma selle grenade launcher'i ära panen , siis raudselt järgmise asjana leian mingi grenade launcher'i kuule omale . et nagu meelega vaata mäng teeb niimoodi . nii , 2 slotti jääb vabaks , see on fine . ja ma pakun , et see käib keldrisse , teine variant , kuhu see võib käia , on see . 2 varianti on , et siin on see väljast minev , see kaarega punane , vaata , seal oli ka mingi 8-nurgeline asi . aga ma , noh , selles suhtes keldrisse peab niikuinii ennem minema , nii et . või noh , kelder jääb tee peale , et proovime kõigepealt seda keldri varianti , kui sinna ei lähe , siis see läheb sinna välja . ma
mäleta, kas ma sealt selle koera olen nüüd ära tapnud selle seiviga või ei ole. Seal väljas oli mingi koer kunagi. Ma eeldan, et see on mul tapetud. Aga samas mul on shotgun, nii et ma ei tohiks väga karta mõnda koera. Nii, siin on see. Alla keldrisse. Nii, siis näed, siin oli minu arust. Või siin oli teissugune, vaata. Näed, ongi minu arust. There are octagonal indentations to the right and left of the door. Aga mul on ühte veel vaja. There's something about that other indentation. Ah. See on lugu selline, et sest ühest mul ei piisa. Vaja kahtlesin. Ma lootsin, et see, kui ma ühe panen, et see midagi muudab. Välja, et mitte. Nii ma mõtlen, et ma igaks juhuks võtan selle kaasa ja ma lähen proovin, kas see sobib ka sinna väljas olevasse auku. Sest mul ei ole praegu mingid muid ideid, kuidas nagu nii-öelda edasi teha, sest see on praegu ainukene asi, mis ma ette kujutan, et seal väljas olev see koht on ka, et see sobib sinna. Ma käin seal ruumis ära, võtan sealt mis iganes asjad ma sealt saan ja siis tulen tagasi ja võtan uuesti selle sealt ära. Võibolla sealt ma saan selle teise. Nii, siit lähme sinna lõpuni välja ja siis peaks olema fine. Ma loodan, et siin vahepeal zombisid mulle vastu ei tule. Kas see zombi, keda sa ära ei tapa, on su isiklik lemmikloom? No tead, vahest on kahju ka mõnest zombist, et kuna ta mind otseselt ei häiri seal, noh, peab ta ka ring mängu mängima, et siis las ta elab. Mul tegelikult on kuulides kahju lihtsalt. Taha raisatada peal. Neid niigi vähe neid kuule. Oleks siis mulle, et mingi, ma ei tea, mitu kümend salve kohe võtta taga taskust, aga ei ole kahjuks. Nii, välja me siit ei lähe, sest seal on... Või perse. Nii, siin on meil zombid on ees. Aga mul ei ole muud varianti, ma pean vist siit minema. Ma ei tea, kas seal väljas, kas seal on koer või ei ole. Ja ma ei saa sealt trepist ka tulla, sest see uks on vahepealt kinni. Praegu mõtlesin, et kui ma tuleks seal trepi juurest, nagu läheks ringiga, aga... Ei oota, ma saan ringiga ikka minna, ma saan väljast tulla ringiga. Ma saan väljast tulla ringiga. Jaa. Me ei tegele nende zombidega siit, ma tulen väljast ringiga. Võt sulle. Ma jooksin tagasi. Ma ei hakka nende zombidega, ma ei taha kuulutada neid kuule nende peale. See tundub nii mõtetu. Lähme lihtsalt ringiga.
minu arust oli seal rohkem kui üks zombi ka veel, seal oli mingi, ma ei tea, zombide kokkutulek. Siis ma viimati vist jooksin sealt läbi lihtsalt. Nii, aga väljast, saame väljast tulla, sest seal on see, mis iganes secret, mingi hallway. See peaks ju veel lahti olema? See ei läinud ju kinni. Kurat, kui see kinni läks, siis on pekkis. Nee. Jah, ma saan siit ikka läbi minna, väga hea. See on mingid varesed. Ma loodan, et nad mulle kallale ei tule. Vist ei tule. Nii. Ja nüüd, kui ma siit lähen läbi, siis ma olengi kohe siin selle õige ukse juures. Põhimõtteliselt ju. Ma loodan, et siin ei ole mingi zombi mind ootamas. On küll. Okei. Mis on tegelikult väga halb, sest kui ma nüüd see zombi ära tapsin, siis järgmisena on seal nüüd see punane zombi, kui ma kunagi siia tagasi tulen raudselt. Ja nüüd ma ei tea, kas mul on siin nüüd üks kutsu või ei ole. Vist ei ole, sest see on roheline praegult. Palun ära ole. Okei, ei ole. Nii. Kas... Jaa, näe. The Defiler of the Coffin, näed, ongi. The Defiler of the Coffin. Nii ma saan see siia panna. Tänk ka, et see kaasa võtsin. Nii, nüüd läheb see uks lahti. Ma ei tea, mis siin ukse taga on. Aga kohe saame teada. See tundub päris siuke korralik uks olevat iseenesest. Tere ootust, Virgo! Siin on asju, mis on positiivne. Nii, kuulid. Väga hea, shotgun shellid, see mulle meeldib. Ja shotgun shellid on väga head, nii. Kohe teeme reloadi ka, nii. Ja siin on elud. Ja see on natukene kurja kuulutav, kui mul lihtsalt antakse, noh, kuule ja elusid. Nii pärast ma ei saa seda first aid'i võtta ei saa siit. See on ju siin samas, ma näen ju seda. Mis ma seda võtta ei saa? Oh, pekki. Ma ju näen, see seal mingi helgiib põhimõtte. Mis ma seda võtta ei saa? Ah, issand jumal, ma pidin siia äärde tulema. Ah, siin on mingi trepp alla või? Ah, oota, näe, siin on see. Oh, mulle antakse liiga palju haid asju. Mulle antakse liiga palju häid asju. See läheb käest ära siin kohe. See asi läheb kohe käest ära. Kahju, et mulle inkribaneid ei anta. Nii, treppist alla. Või mitte treppist alla. Selles on küsimus. Kas me lähme läbi selle suure ukse? Või lähme treppist alla? Mäpil mõlemad näitavad mingid noort lihtsalt kuhugi, ma ei tea kuhu. Ei no, inkribanid, mul ei ole väga siuksid ruume, kus mulle nii-öelda avastamata oleks veel. Need on, mis on nagu lukus. Ülejäänud on mul kõik nagu käidud, enam vähem. Vähemalt, et see üksus, kus see gramofon on. Ma ei tea, lähme treppist alla siis või? Ma ei tea, treppist alla tundub kahtane ja seal on nagu suurem ruud. Lähme siit ülevalt siis või? Ma ei tea, no lähme siit ülevalt siis. Ma kuulen mingit koera vist. Koera sammutatud ära, et... Ja siis seal on mingi lukustatud uks. No tule, kutsu. Ja mina ei hakka tulema, ta pead ise tulema. Ma tahan sul maha lasta.
No tule nüüd tatsa siia nüüd. Kuulen teda ja. No. Tuleb. Tuleb. Jube kaua tuleb. No mida? Kaks koera oli. Ma loodan, et see oligi see hirmus asi, mille jaoks mind valmistati siin ette. Oota, aga siin on... Oota, ma tapsin kaks koera ära, aga miks siin kolmas laip on? Väga kahtane. Ja siin on mingid herbid. Ma ei tea, kas ma peaks nüüd võtma neid herbesid või hoidma omal slotti. Äkki kodustaks hoopis koerad ära ja annaks neile natukene liha või annan neile oma mingi põidla, et las järavad seda, et... Ei meeldi see koht siin, kui aus olla. It looks like a fountain, but there's no water coming out. Siin läheb veel üks uks kuhugi. See koer raudselt mingi tukastab seal vaikselt, ärkab kohe üles või midagi sõukest. Näed, siin on mingi eriline vägev uks ju. Pärav on see tegelikult. Ma ei tea, kus ma nüüd olen. Aga tundub, et siin ei ole mitte midagi. Raudselt on siin mingi zombi või mingi koerad hüppavad kuskil põõsast välja või midagi sõukest. Või peaks tagasi minema? Ma olen tagasi korra. Ma vaatan seda lukus olevat ust. Ma ei saa sealt läbi juud, sest mul ei ole praegu ühtegi... Mul ei ole praegu ühtegi võtit ju. Ei ole, jah? Nii et ma lähen vaatan, mis võtit seal vaja on. See vesi tundub kahtlane. Siin just öeldi, et siin ei flowi praegult vett. Aga see on vist mingi jäänud mingi vesi siia maha. Siin peaks olema purss kaev see keskel. Okei. Mida siis eeline on? Kas see on mingi... Kas see on see lift või? Või see on mingi kaev või? Mida siis see on nüüd? Tundub, et ma ei saa sinna minna igal juhul. See on mingi väga veider koht. Aga tundub, et siin peab midagi tegema selles mõttes, et... See on punane. Okei, lähme siis edasi. Aga nüüd mind natukene huvitab, mis seal all oli, see trepist alla koht. Võibolla oleks saanud selt alt siia ülesse. Kas tasuks tagasi minna? Ennem kui ma edasi siit lähen. Ma ei tea, lähme vaatame edasi, vahet üle. Raske otsaks. Sest nüüd on see häda, et mul ei ole inkriba neid, ma ei saa seivida. Näe, siin on bassein üldse, siin saab ujuma minna. See ei ole safe. Raudselt, kui ma sinna jala sisse panen, siis on kohe pekkis kõik. Mis siin on? There's a square-shaped hole here. Okei, siia saab midagi sisse panna. Ma ei tea, mida see tegema peaks. Okei, tundub, et ma ei saa siit minna ennem, kui ma võibolla selle vee tühjaks lasen. On siuke tunne.
nii et mul on vaja, nüüd ma pean trepist alla minema ja tooma sealt selle mingi asja, et ma saaksin siit veel tühjaks lasta vist. Väike suplus teeb pildi selgemaks ehk. See vesi ei tundu nagu väga sanitaarne olevat, et ma kardan, et see on seal mingi aastaid seisnud juba. Et see ei ole väga meeldiv, mul on siuke kahtane tunne. Punane on ta sellepärast, et mul on siin need võtmata. Aga ma ei tea, kas ma peaksin need herbe võtma või peaks. Tegelikult ma võin ju võtta, ma saan kokku miksida. Nii, yes please. Ma seda sinist igaks üks päev ei võtta, sest ma ei tea, kas ma saan seda sinist sinna lisaks miksida või ei saa. Sest kui ma selle võtan ära ja ma ei saa seda miksida, siis mul ei ole ühtegi vaba slotti enam. Nii, lähme trepist alla. Vaatame, mis meil siin ees ootab. Mingi keldere käes. Või siis ütleb ka välja. Okei. Siin on mingid viidad. Mis see siin on? North Valley of... Siin on some kind of signpost. Each direction is accompanied by a corresponding destination. North Valley of Destruction. South Cave of Hatred. East Summit of Madness. West Path of Revenge. Nii toredad viidad. Okei, see tundub väga kahtlane siin. There's a switch here. Oota, ärme veel vajuta igaks juhuks. Oota, las ma natukene vaatan siin. Vaatan natukene ringi. Siin on veel üks. Miks siin neid mitu on? Üks on punane ja teine on sinine. No seda tuleb ilmselt panna. Ma arvan, et see teeb selle uksel. Miks siin mingid kivistunud kahtlased kolme peaga koerad ja asjad on? The gate will open when the guard dog's desires are fulfilled. Mis ma pean koera toitu hakkama? Oh my god, a statue with blue eyes. The inscription reads The last gasps of destruction. A statue with red eyes. The inscription reads The war cry of revenge. Okei, oota, ma pean hakkama üles kirjutama. Nii punane on siis revenge. Ja sinine on destruction. Sinine on destruction. Ja nüüd ma pean siis... Okei. Ja oota. Sinine on praegult on nii-öelda suunaga ida poole. Ja punane on praegult suunaga põhja poole. Ma ei tea, kas ma eeldan, et see kuidagi keerutab neid kujusid siin. Okei. Nii, lähme loeme seda silti nüüd uuesti. Nii. Aiad üle hüpatavad. No jah. Aga see poleks nii huvitav ju. Nii. Nii, North
on Valley of Destruction. Nii et sinine tuleks meil panna Northiks. Ehk sinine oleks North. Ja South on Cave of Hatred. Ja East on Summit of Madness ja West on Path of Revenge. Ehk siis punane kutsu tuleks panna meil Westi vä? Nii. Punane kutsu tuleks panna Westi ja sinine tuleks panna Northi. Okei. Nii. Lootsid, kui valesti teed, siis see mingi ärkab ellu ja tuleb sööb mind ära või midagi siukest. Ja need olid vastupidi seal, või noh, valesti nii-öelda. Kas ma pean mingi õigel ajal seda vajutama või? Vaata, punane peab minema Westi. No ma ei tea, kui ma usaldan nüüd seda Westi siin, siis on vist õige. Kui keegi vahepeal posti ei ole mingi valesse suunda liigutanud. Ma ei tea, vahet ei ole. Ma usaldan seda posti siis. Ja sinine tuleb panna Northi. Juba kiirelt käib see sinine. Nii. North. Tundus, et läks lahti vist. Kuigi nad on... Okei, ma ei tea. Ma ei saa aru sellest loogikast, aga nad on nagu väga imelikult. Ma sulen ära, mingi tuumavam lendab õhku või midagi. Vedas. No mida? Mida te tahate? Tuleb mulle kallale raudselt või midagi. Ega, nüüd on siin mingi surnu aedra otsalt. Jõp, ma olen mingis surnu aias nüüd. Kas ma tohin siia minna nüüd või ei tohi või tulevad need mulle kallale või ei tule või? Kahtlustan, et ma ei tohi siia minna, et need tulevad mulle kallale kohe. Oh my god, siia on veel mingi mustmiine asja vaja või? Teete nalja või? There's something written in the indentation. Hea kutsuse söök oleks tõesti. Aga kahjuks nad vist ei söö neid. When the wind sweeps across the earth, stars will shine in the heavens. Okei. There's something carved into the indentation. Two vertical lines, a cross and three horizontal lines. Could it be some kind of symbol? Maybe. Mis ma nüüd... Oota, kas ma pean nüüd meelde jätma need või? Oota, ma igaks juhu joonistan omale ülesse. Nii. Kaks joont, rist ja kolm joont. Mine tea, võibolla on vaja. Või saan ma siin mingi... Võibolla siin saab midagi näppida, ei saa. Ei saa näppida, okei. Lähme edasi vist.
ma juba vaikselt igatsen seda maja, see siin väljas töllerdamine on suhteliselt creepy. Oh-oh. Kes see nüüd on? Eriti väike ala. Kus ta on? Kuule mingit samme, aga kus ta on? Nüüd on mu enda sammuda, kahtane. No keegi ju enne mingi ulgus siin veits, noh. Mitte need hundid. Mingi tädi oli. Kohe hüppab kuskilt, ma ei tea, puudangat välja või midagi. No, kui pikk see tee on siin nüüd? Kuhu ma lähen üldse? No, mine väkki, no... Okei, ma jõudsin kuskile välja nüüd. Mulle ei meeldi, pikka aega pole nagu olnud ühtegi zombitega mingit värkiga. No, mida kaamerat nüüd? Liiga kahtlane. Siin on mingi majake. See on mingi aedniku majake või midagi raudselt. Või noh, see hääl võis tulla ju vabalt siit seest. Vaatame, kas keegi on kodus. Kuidas ma nende kuulidega on? Mul kuule on praegu, okei. Õhtuni jalutus, kõik rahustab meelt. Raudselt see mingi ussi see suvekodu on siin midagi siukest. Oh, typewriter! Item box! Järsku nad annavad mulle inkriba neid ka, et ma saaksin saveida. Vaata, ma ei saa nüüd täpselt aru sellest ruumist. No keegi on siia igal juhul teinud tule alla. This firewood looks fresh. Inkribonit palun. Inkribonit, kas siin on punane, nii et siin võiks midagi saada kuskilt. A number of bandages have been hung up. Could these brown stains be blood? Okei. Oh, siin on mingi kaart. There's a map of the courtyard. Take it. Yes, please. Okei. Väga tore. Nii, me saime mappi. Ära ütled siin juba rohkem midagi. On küll. Äkki mu kadunud... Kellegi saabas on siin. Äkki mu kadunud saabas on siin. A crude bed. It looks like no one's used it in a long time. Okei. Nii, meil on siin typewriter. Palun antke mulle üks inkriban. Ainult üks. Ma ei küsi ju palju, ma tahaks ainult ühte inkribanit.
mis kuradi koht see nüüd on siin? Saab alla. Oo, siin on midagi. Ah, siin on see krank või mingi asi. Jah, ongi krank. Okei, nüüd ma saan selle... Pole ikka veel roheline, nii et siin võiks nagu veel midagi olla. Mis see oli? Keegi tuli koju. Mida perset? Family picture on siin. Okei. There's a journal left by someone. Daddy, oota, attached first, mom attached second, inside red and slimy, white and hard, not true mom. What? Where do know that? Found mom again. Wichne attached mommy. She move no more, she's screaming, why? Just want to be with her. Mom, where? I miss you. Kas on see mingi väike tüdruk nüüd või? Kas see väike tüdruk tuli nüüd koju või? Mis ma nüüd lasen siis shotguniga väikse tüdruku maha või? If I had an ink ribbon, I could save my progress. Okei, ma saan... Okei, ära vaatame siis. Pers. Pandi vastu kuppu lihtsalt. Mingi mudi see. Ei ta ei surnud ära, midagi ta ei surnud ära. Oh-oh. Aita, sa reloadid nüüd nii kaua. Kas mul ongi ainult kaks kuuli veel? Pekki. Miks ta surma ei saa? Miks ta pihta ei saa? Mida perset? Mun tunne, et ei suregi ära. Okei, lähme minema. Ma ei tea, mida taga tegema pean. Kas ta tuleb mulle järgi nüüd või? Raiskasin kõik oma kuulid ka ära. No igal see roheline, nii et mul ei ole vaja sinna enam minna. Ma lihtsalt minema. Kõik mu shotguni kuulid läksid. Või kuhu ma lähen nüüd, ma ei saa teha. Oi, mida fucki ma läksin tagasi? Kordi kaamera. No, mida? Kuidas ma sinna kogu aeg sinna tagasi jõuan nüüd? Ma mingi ei oska siit minna või? Nii või?
Good lord. Ei, mida? What? Kuidas see? See pole võimalik, oota ma. Ma pean siit minema siia alla kuskile või? Niimoodi või? Aga seal oli mingis, keegi tuleb siit. Oh, Jesus Christ. Kärva nüüd ära, aga täitsa vettis. No, oh my god. Täitsa vettis. Sinna kõik mu kuulid lähevad lihtsalt. Kas ma peaks nüüd ennast hiilima või? Mis värk selle semeteriga seal on? Ma seda turna ajast tegema pean. Pole näeme. Ma ei tea, ma sain selle kränki kätte, ma lähen lihtsalt minema. Jasku ta ei tule mulle järgi. Ma loodan lihtsalt sellele, et ta ei tule mulle järgi. Et ma pidin midagi tegema, kui ta maas pükal oli või? Ei tea, võib olla. Olukord on praegult kehva, sest ma raiskasin kõik oma elud ära, ma raiskasin põhimõtteliselt kõik oma kuulid ära. Nii et ma ei tea nüüd. Ja saveida ma ka ei ole saanud. Olukord on üpriski kehva. Okay. Nii. No ma saan siit võtta selle blue herbi. Ma ei tea, mis kasu mul see... Ma just mõtlesin millegile. Mul on kastis seda seerumit. Võibolla, kui ta oli pikali, oleks ma saanud tale seerumit anda. Sest see tüüp suri enne ära, kui ma jõudsin tale anda. Et võibolla see oleks kuidagi sellele elukale mõjunud. Aga ma üldse ei mõelnud sellele enam. Praegu tuli pähe. No jah. No kui ma juhuslikult surma peaks saama, siis järgmine kord ma saan seda proovida. Nii. Ma ei tea, mis see teeb, mingi silla või midagi võibolla. Või see avab mingi tammi hoopis. Okay, that works. You can hear the sound of a waterfall in the distance. That's nice. Ma ei tea, kas on mul seda kränki veel vaja, ma ei tea, ma igaks juks jätan alles. Okay. Nii, ma sain teisele poole, hurraa! Aga seal on laudselt mingi uks kinni või midagi ja ma ikka ei saa sealt edasi minna. Oh, siin on see mingi liftitaalne toode. Juu, siis lähme alla! Oh, näed linnud jälle. Mida te linnud soovite nüüd saada?
Oi-oi-oi, mida te lendate nüüd siin? Mingi bird statue on siin. Kus kurat ma nüüd olen nüüd samadega? Ei tea. Oi, mida ta ründab mind? Oot, mida perset? Jätke raule appi! Miks ta ründab mind? Kurdi linnud, ma ütlen. Siin on mingi taim. Nii. Hurraa, ma sain oma herbi juurde. Väga tore. Ma ei meeldi siin väljas üldse. Mida ussid? Mida veel nüüd, on ja? See on küll tore kaamera nurk. Kus ma nüüd olen? Oh my god. Mis kuradi koht see peal? No siin on jälle mingi taim. Hästi palju antakse mulle neid blue herbe, et ma võibolla saan neid kuidagi. Ma ei saa neid kombainida. Oh my god, siin on veel kaks blue herbi. A pesticide spray for flowers, it appears to be empty. Okei. Kahtane muusika on ka. Siin on jällegi kahtlaselt normaalne muusika, nagu siin saaks saavida. Aga mulle ei anta ju ühtegi inkriba. Antke mulle üks inkriba. Mis ma selle battery backiga teen? Antke inkriba. Oo, inkriba! Kolm tükki. Nice! Nii, teeme kohe saavi. Nii, kõige esimene. Oi. Resi, overwrite. Yes, please. Vaata, millist ma nüüd overwritein. Jah, kõige esimest saab teha. Vedas. Nii, siin on kast ka või? Item box on ka, jah. Nii, väga hea. Väga hea. Nii. Ma nüüd ei tea, kas ma seda kränki on veel vaja kuskil või tavaliselt öeldakse, et seda pole rohkem vaja, et võib ära visata. Aga okei. Siin on seda fuuli. Buckets and rope. The rope looks freshly cut. No nüüd mul on natukene julgem. Kui saan surma, siis saan. Ei ole hullu. Uah. Nii, siin on mingi uks. Door plate reads 001. Okei, kahtlane. See muusika on ikka siin väga kahtlane. Näe kanni. Mis sa siis see nüüd oli? Südame rabanduse saama. Okei, no sinna me vist ei lähe siis või? See on mingi kast, mida saab liigutada. Ma saan seda peale lükata. Siis ta ei saa mind rünnata.
aga samas siin tundub nagu kaks siukest auku olevat, kust võibolla saaks ta välja tulla. Okei, aga lähme vaatame, mis siin ukse taga on. Mis ikka uks käib väga imelikult lahti. Oh, mida? Mis värk sellega on nüüd? Mingi miljon asja tahab mind ära tappa. Mingid uissid, mingid ämmelgad, mingid kombitsad. See ei ole normaalne enam. There doesn't seem to be anything useful. Ei, no see on tore. No, tundub, et aken on lahti. No mida ruumi nüüd? Okei. Siin midagi useful? Newspapers. Articles about stars. Ussid ja hämmelgad on veel olendid, keda hooljulged inimesed kodus karpides hoiavad. Kui mul käest ära võtta, siis taja maa mängin, siis kui enne kindlasti tagasi. Ei no asi ei ole see, et nagu mul võeti nagu kõik kuulid ja asjad võeti ära. Ei no okei, ma ise kinda nagu kulutasin, aga ja nüüd iga nurga taga on mingi uus koll. Gallery. Et mulle, no, siin on 002. Okei, mis on mingi hotell? Nii, siin on mingi map. Hurraa, oh my god, see on päris suur. Okei, there's a hole in the wall here. Oh. You see a giant beehive. Aga mineb. Mineb äkki, no. No. Kas ma 002 saan minna või? No, that wasn't part of our deal. But it's not necessary to destroy stars. What about my family? If I play my cards right. Okei, see oli imelik. Jill. Barry, I heard someone talking. Oh, you heard. Nii, et ta laseb ma maha või? I think age is starting to take its toll. Talking to myself is... Talking to yourself? You alright? What's gotten into you? I'm getting you worried, aren't I? But don't, I'm alright. I guess this creepy mansion has gotten to my nerves. Ja kuidas sa siia saad ilma, et sa kõiki neid koletisi oleks näinud? It's fresh air for a change. Don't worry. I'm just going to get some fresh air. Ja seal on mingid mesilased, siis seal on mingid ämmelgad, siis seal on mingid kombitsad, siis seal on ussid. Ma ei tea, mis fresh airi ta läheb võtma. Ta oleks võin natukenegi selgitada, mida kuradit ta siin teinud on.
siis tundub nagu ta pole midagi teinud. Nii, plant 42 report, 4 days have passed since the accident, the plant at point 42 is growing at an amazing rate. Although there are many unknown aspects about this plant, we know that in comparison with the other group of plants, the T-virus has had a substantially stronger effect on this one. The T-virus has drastically morphed its host anatomy as well as its size. Looking at its current state, it's difficult to imagine its original appearance. Nowhere on Earth will you find anything like it. We've also found that plant 42 has two main sources of acquiring its necessary nutrients. One source is through its root. Somehow it has rooted itself down into the basement. Immediately after the accident, the scientist went mad and destroyed the aqua ring. Okay. Ever since, the basement has been like a pool. There is a high possibility that it's one of the chemicals in the water that's promoting the plant 42's rapid growth. However, we have yet to determine the specific chemical. A bulb-like body of the plant 42 has been sighted hanging from the ceiling of the first floor. We are sure that it is used the air ducts to reach the first floor. Numerous long tentacle-like vines, nii et sellise time hoopis, okei, okay, are protruding from the bulb. We believe the vines are the second means of acquiring its nutrients. When the plant 42 senses prey, it uses the tentacle-like vines to capture its prey. After doing so, suckers on the vine drain the prey of its blood. We've also noticed that it has some intelligence. When it captures its prey or when it's inactive, the vines twine around the door to stop possible intruders. Unfortunately, several of our scientists have already fallen victim to this plant 42. When we heard the stories from the survivors, they all observed one thing in common. When the uniform petal-like flaps open and reveal its vital internals, it has a tendency to become more aggressive. One witness reported that it was as if was trying to protect itself. Why it behaves the way it does, it's still unknown. Ah, nii tore. See tädi on ise ka näos zombi. No suht, jah. Aga ta on palju pidanud üle elama, nii et anname tal andeks. Nii, there's nothing special. Oh, seda saab lükata, okei. Okay. Me saame siit kuidagi ülesse minna või? Ma ei näe, kuhu ma seda lükata saan siin. Nii. Ahaa! Siin on mingi salane redel. Nüüd on siis mingi maa-alune baas. Ma pean minema seda taime tapma või? Oh, ma ei ole valmis selleks. Mul on ainult 7 kuuli. See kast on küll kahtlane. Mul on siuke tunne, et seal uksest tuleb keegi välja, et ma pean selle kasti sinna ukse ette lükkama. Vaatame, kas mul on õigus. Aga siin on veel kaste samas. Okei, see on lukkus teiselt poolt. See on mitu kasti. Kas kasti all on midagi? Kastil on midagi head. Oota, ma lähen nüüd seda kasti ikka. Kõik kastil ei olnud midagi. Kahju. Oota, aga võibolla siin mingi... ei ole mingit käiku.
Nii, siin on vesi. Tundub nagu ühte oleks veel vaja. Ikka ei saa minna või? Miks ma minna ei saa? Ma pean kolmanda ka veel lükkama siia või? Ei, ma ei taha siit poolt lükkata. Tädi, ära ole nüüd rumal! Aga ma saan miksida. See ei tundu turvaline. Ma saan surma ka. Ainake probleem on see, et siin on raudselt see taim ju kuskil. Persis. Mida? Hide! See veel puudus. Haid olidki veel puudu. Jaa. Ma just mõtlesin, et mida veel. Mida veel puudu on. Nii, see on lukus. The world's power room is written on the door. No nad ei saa siia tulla ju. Kas ta nüüd tiirutab selle ringi peal või? Mansionis oli power room või? Võibolla oli jah. Pään siin jooksu panema. Ma ei tea, ma olen... Ma ei oska enam... Mine, kanni, mis see nüüd on? Nüüd on siin... Mu valik on siis haid või see taim, kes mind nüüd siin ära tapab kohe raudselt. The locker is completely soaked. There's nothing special inside. Ma siis tegema pean. Pum.
mida kanni. Ma ei oska, ma... Kas ma pean siin midagi tegema või? See ruum on roheline, nii et ma ei saa... Ma ei saa siin midagi teha. Äkki nii kaua on hästi, kui ma teda ei tülita. Ma arvan ka, aga... Ma pean siis tagasi minema. Et siis power room, jah. Power room. Kus need haid siia said? Nagu... What? Ma saan aru, et nüüd ma leidsin selle taime üles, et nüüd ma tean, kus seda taim on ja ma saan teda hävitada kuidagi. Mis on ju tore aiges, aga... Väga hull. Ma arvan, et ma võin siit minna. Mida nüüd? Need on mingi zombi siin või? Zombi siia sai. Siin on mingi kõrvaluks. Võibolla ta tuli sealt, võibolla ta oli kapis peidus. Või vetsus siis. Siin kahtame siin. Nii, siin on midagi. Võti! Residence key. Okei. Kas siin on veel midagi? Ah, siin ei ole rohkem midagi. No okei. Ma nüüd saan neid 0-0, mis iganes ruume lahti teha või? Ah, ei, see oligi 0-0-2. Võibolla ma saan siis 0-0-1 lahti teha või? Ah, võibolla ma saan siit edasi minna või? Ah jah, mesilased! Kas ma siis võtit ei saa kasutada või? Kui ma sest veel minna saan, ei saagi kuhugi minna. No okei, okay, no me siis tagasi jääkis. Kõik maailma elukad tahavad mind ära tappa. Või süüa või mida iganes. Juba lihtsalt. Ei ära lükka seda, astu sinna peale.
Persse ma ütlen. Ma tean, mis ma valesti tegin. Seda ei saagi lükata või? Vaatsin, et see on kast ja seda saab lükata ju. Ei saa või? Tegelt või? Nüüd ma saan uuesti siis viga ju. Teeb see üldse viga mulle, mis teeb? Okei. Okay. See tegi end selle ühe ukse lahti. Okei, okay, vaatame, mis meil sees on. Mis see on? Okei. Okay. This looks fun. Tarvitsa ta mind ära ka süüa veel või midagi. Siin on midagi. Kuule. Siin on kuule. Siin on mingi teine relv. Mis asi? Self defense gun. See väike nalja asi. Suicide note. I had to do it. We ran from those things. Helping each other to survive, but Robert started to show the symptoms. I had to do it. Those damn things are pure evil. There was no other way. He would have done the same if it were the other way around. After I put him out of his misery, I had to just leave him in the bathroom. Now I'm probably the last one. How could this happen? I'll never forgive myself for being part of this project. Eventually I'll get what's coming to me though. There's no way to escape from this nut house. It's just a matter of time now. Everything is set. All I need is a little courage to get it done. Knowing that I'll leave many things undone is regret beyond words. But this is better than just waiting to turn into one of them. Please understand and at least let me end my life as a person. There's a message on the back. Linda, please forgive me. Okay. Handgun mag. No vähemalt ma sain kuule. Ma ei tea, mis ma selle self-defense gunniga teha saan. Siin on mingi... WC ka või midagi. Jaata, ma olen kuidugi väga valesti siin. Nii, vanni tuba. Pärsse, ta kukkus alla sealt. Full of dirty vajas, pull out the plug, yes please. Nii, vesi voolab ära. There's something inside the bathtub. Võti, control room key vä? Control room key. Control room? Kus see control room oli? Mine, kalli. Ta suri ära nüüd või? Ma arvan, et ta suri ära nüüd. Okei, siin on kõik. Nüüd on siin ukse taga nüüd järgmine tüüp. Pole siin rohkem vaja midagi teha, nii et panen välja siit lihtsalt. Kus on control room? Control room. Seal oli power room. Control room. Control room. No ei tule praegu üldse ette, kus... Ma nagu mäletan mingit control room, aga...
Ja arvestades, milline see võti on, siis see peaks nagu pigem selle all olema või? See näeb siuke high-tech võti välja. Ma ei näe. Oh, kell on juba nii palju. Ma arvan, et ma teen siin save'i ja vast tänaseks aitab. Päris palju asju üle elatud. Nee. On siin kaks inkribonit praegu. Ja otsime seda kontrollruumi siis järgmine kord. Ast! Ma ei arvanud, et siin nii palju erinevaid igasugused kolle on. See on nagu uskumatu, kuidas iga asi tahab mind ära tappa põhimõtteliselt. Nagu ikka konkreetselt mingid mesilased, mingid haid, mingid taimed, mingid siis mingid koerad, siis on mingid zombid, siis on veel mingid erinevad zombid ja ma ei tea, mis kõik elukad veel. Ja tuleb välja, et Barry ilmselt hakkab ka mind veel ära tappa lõpus kuskil seal. Sest see on ka mingi, ma ei tea, mingi spioon või midagi. Uskumata lihtsalt. Aga okei. Palju meil siis tuli? No peaaegu 3 tundi jälle. No nüüd avanes nagu see mäng päris palju selles mõttes, et nüüd on siin vaja see... Nüüd on vaja see taim ära tappa. Siis on mul veel mingi ma ei teagi, mis asja mul on seal see surnuajas oli ka mingi pusle seal ja mul on vaja veel leida üks see 8-nurkne julla ja siis me saame alles sinna keldrisse minna, ma ei tea, mis seal keldris mind veel ootab et jah Ma ei kujuta ette, kui palju meil veel jäänud on. Siin ei näita ka vist kuidagi protsenti täna, et kaugel ma olen või midagi siukest. Nii et võibolla on alles mingi pool mängu veel ees. Kuigi ma arvasin, et ma olen nagu suht kaugel, siis ma mõtlesin, et oh, et no saad need maskid kätte, et siis on juba nagu päris mingi... Ma ei tea, enam-vähem kõik. Aga tuleb välja, et ei, kaugel sellest. Kaugel sellest. Nii et järgmine kord siis jälle. Täitsa tore oli. Isegi päris ehmusin siin mõnel korral ma ei oodanud, et kuskilt see kombits välja hüppaks niimoodi, see tuli väga väga ootamatult aga okei, oli tore ja siis järgmine kord jälle vaatame, millal see järgmine kord tuleb nii et ilusat, mis meil on siin täna laupäev ju ilusat laupäev jätku teile Nautige seda nii palju, kui seda veel järgi jäänud on ja loodetavasti homme on ka ilus ilmi ja saame homme ka väljas olla ja vaatame, kas homme jõuab streamida või ei jõua. Elame näeme.